Pano ndi Panyaso Voice Box. Timabwera pano ndi Amalawi osiyanasiyana kukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero pa 5 January 2025 tabwera ndi odo yoyamba ya mu chaka cha 2025 ya Bambo Innocent Mutolo aka The Game Changer. Iwo akunena kuti ayitu Amalawi chaka chimene timachiyembekezera cha 2025 chafika. Ino ndi nthawi yakuti tsopano tichotse zitsiru zimene zakhala zikutionongera dziko lathu lokongola la Malawi. Tikhale limodzi pano Panyaso Voice Box kuti a Game Changer akuti bwanji modo yawo lero pa 5 January pano Panyaso Voice Box. Ndipo akamaliza chonde musaiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti mutiuze kuti kodi zimene akunena a Game Changer inuyo mukuziona bwanji. Mutiuza in the comment section below pano Panyaso Voice Box. Viva Amalawi, viva! Viva ku Eastern Region, viva! Viva ku Northern Region, viva! Viva ku Central Region, viva! Viva kuno ku Southern Region, viva! Viva Amalawi amene muli mayiko akunja, viva! Chaka chimene timachidikirira, chaka cha 2025. Chaka chosintha zitsiru zonse zichosa mboma kuyika boma la sopano. Chaka cha 2025 mulungu atikondera ngakhale talowa ndi zilema, talowa ndi mavuto, talowa ndi kulira, tikumva kupweteka, koma ndishimikiza pano Amalawi kuti tachilowa chaka cha zisankho, chaka choti tokha tidzipulumutse ngati nzika za dziko lino. So osachita mantha, osabwerera mbuyo, osalola wina kutiopseza. Chaka chino ndi chaka chochosa zitsiru zimene zationongera dziko. Amalawi osaopa mfuti, Amalawi osaopa zikwanje, Amalawi osaopa ku polisi, Amalawi osachita mantha ayi. Ngati ndi kugwesa misozi tagwesa mokwanira, ngati ndi magazi tataya okwanira, ngati ndi mioyo taitaya ya abale athu okwanira, pamwamba pache kuphatikizapo SKC Vice President wa dziko lino, sitikuchita mantha ayi. Mavuto amene ali Malawi muno, kufa ndi njala kwa Amalawi, kudzunzika kumene dziko lino kukudzunzika, tikudzunzika, maiko onse apangira umboni, wina aliyense Malawi muno kupangira umboni kuti ni mavuto oposa kukhapidwa, mavuto oposa kumangidwa, mavuto oposa kuphedwa. So point yanga ndionena kuti inu anyamata azikwanje, anyamata otumidwa ndi MCP Tambala wakuda, ife tili more than ready kuti mukhape, muphe, mumange, sitikushamala fa mavuto amene ife tikumana nawo mdziko lino. Ndoposa kutipa tipeni tikapume, tikapeni mwezi utayike, mwajiwo ukala sacrifice imene ikale chikumbusho pamaso pa Mulungu. Mwazi uja wa abale athu nayi amene nafera mchikangawa, ife we are more than ready kupanga top up. Amalawi abale athu amene akudzunzika, amene anakhapidwa kumbowe, amene anakhapidwa kumpoto, amene anakhapidwa mulilongwe, amene anakhapidwa kumwera, amene akuphedwa chifukwa cha nkhani za ndale, ife we are more than ready to add that blood kunena kuti nsembe imene imveke pamaso pake pa Yehova. Ndikusimikizireni Amalawi, osaopa, osachita mantha, osanjenjemera. Chinthu china kalembeseni mwa unyinji, ndipo kuzavota mwa unyinji. Ndimafuna ntelo choyambirira. Amayi ndi abambo, ine nditwere nyenye Mr. Game Changer. Remember, sindi maopa wina aliyense. Pano ndabwera ndi nkhani ziwiri, ndifuna ndichenjeze komanso ndiyankhe. Ine ndi Game Changer, ine sindimabwera ngati mmene akumabwerera ma political activist omatumidwa nkupasula ndalama, pita ukayankhule ukamunyoze Peter Mutharika, pita ukayankhule ukanyoze Chihana, pita ukayankhule ukanyoze Madamu Mutharika, pita ukayankhule ukanyoza Mkito, pita ukayankhule ukapange target Norman Chisale, pita ukayankhule ukapange target Navicha, pita ukayankhule ukapange target Sulaimana. Ndimafuna ndiyankhule pano kunena kuti ine Game Changer ngati ndili pano, mwenzi wangawo ndi msembe
yonena kuti ikhala ndi chikumbutso chopsa kwambiri. Ndipo ndishimikize pano Amalawi, ntchito yomenyera ufulu inu Amalawi, ntchito yakukuyankhulirani inu Amalawi pamene tili mkati mwa mavuto moto opweteka ngati umenewo. Ndimaliza pa 16 Septemba pamene Malawi wina aliyense pofika pa 20 adzavomereze kunena kuti Mulungudi watichosa m'manja mwa Farao. Ine ndi game changer, chikondi cha usi. So osaopa iya ngati muone nzano kumangidwa pa nkhani za ndale, osalola paka nakwere galimoto mukungoyang'ana iya. Ngati mukuona kuti wina akupangidwa target mfuna kuphedwa, inu muli pomwepo mukuona, iyambisireni pomwepo. Ndipo ndimafuna ndisanalowe ku mfundo zanga pano ndiyankhule kunena kuti ndiyankhule kunena kuti palibe amene abere chisankho. Ndipo wina aliyense Amalawi dziwani kuti kukagulu kamene kapangidwa ndi achakwera kuti kadzigwira ntchito ndi mayi Annabel John Tembo komanso David wa ku Israeli kuti athandizane kubera chisankho pogwiritsa ntchito mathematics. We thank God because in that people tili ndi anthu amene akukonda dziko, amene kuti sina khutu, amene kuti uja kuti zili pakuti, machina aja asunga pakuti, zikuyenda mwakuti, munthu uja wauza mwakuti, matawa 15 akuyeneka kuzazimishidwa, network ya MTN komanso Airtel ikuyeneka kuzazimishidwa pa 15 pa 16 kuti azalowese mafika. Zonsezo tikuzidziwa. Andi ngati tikuchidziwa ndisimikizire pano Amalawi kuti wina alira nthawi yokutha kale, chifukwa zimene ife tipange achazindikira mochedwa kwambiri pamene sasakhalanso ndi reverse gear. Ine ndi game changer, chikondi cha usi, sindi maopa china chilichonse. Chinthu china Amalawi, pakati apo pakhala pakumveka nkhani zoti yayi tipange milandu, timsemere zifukwa Profesa Arthur Peter Mutharika, amene nje tikamange, amene nje timpange chipongwe, amene nje timpange chiwembu. Ndimafunanso ndiyankhule pano. Ine ndi game changer, mwana mulomwe kwathu kucholo uko. Ndimafuna ndiyankhule pano. Ndinabadwa ndipo ndimayembekezera kufa. Ndibwereze pano kuti palibe Amalawi osaopa, osanjenjemera, osaopsezedwa, palibe amene angamange Peter Mutharika. Ndipo palibe angampange chipongwe Peter Mutharika. Ndipo ine ndinene pano kuti mwezi wanjawo utakukhala nsembe yoti Peter Mutharika apitirire kuti awombole dziko lino. Ena fetisikaona ndi mizimu yathu kumanda, tikuona Malawi atapulumuka chifukwa cha mwezi umenewu umene tiukhese, chifukwa chakunena kuti wena masatanic amene anachitaso zomwezi pogwesa ndege nkupha anthu, abale athu nkufera pomwepo, nkumaganizaso kuti athu akupanga in the same way kuti atipwetekere mtsogoleri wathu, tate wathu, gogo wathu. Sizitheka. Ine ndi game changer, chikondi cha usi. Lero ndimafuna ndipereke mawu awa kuli gulu la wanthu lina limene likusakasaka Samia Suleiman. Chifukwa choti akumuopa, ayesesa kumunyengerera, ayesesa kumpanga izi, paka na ena ayima akuti yayi Suleiman ulipire 300 million fanya kuti wanyozesa zina langa, fanya kuti wayankhula zakuti ndifuna ndiyankhule pano. Suleiman osapepesa china chilichonse, ndipo gwira ni ntchito mene mungagwirire. Malawi tikuyang'ana anditirira. Ndikunena ine si munthu wamasewera iya. Ine ndili ni mitu 17. Ine ndikatundu osakhala wamasewera. Ine sindi maopa. Ine ngakhale munthu atakhala kuti waopse motani kapena masaba motani, sindi manjenjemera china chilichonse. Ndimafuna ndikuuza ine a Suleiman kunena kuti Amalawi tili nanu limodzi. Ndimafuna ndiyankhule pano kwauza Norman Chisale amene ndi bodyguard wa Professor Arthur Peter Mutharika ngati youth director wa chipani cha DPP. Brother Norman, osaopa osatekeseka iya. Ife tinaluwa pansi ndikutulukapo. Ine ndimaopa mizukwa yoka kapena zilengwalengwa. Amalawi tili nanu limodzi. Ndimafuna ndipemphe dziko lonse la Malawi kuti tiime ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Anyway, ndimangofuna ndichenjeze kuti amiritia tikukuonani. Uchigawenga wanu umene mukupanga kuti muphena
muvulaza anthu ena amene mukuwaopa mulimbane ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndikuwuze tikukuonani ndipo ifeyonso we are more than ready kuti tikumalizeni. Ndilekeze pamenepo nkhani imeneyo ndisangofika kuzimene ndakonza kuti zichitike. Fa ena anu panopo ndofunika kuyamba kukufinyani kuyamba kukupotokolani ngati mupitiriza za uchishiru osamazitenga ngati anjero ozindikira osamazitenga ngati okuti chifukwa mwapasidwa ndalama kuti muziphanzana. Malawi ndi watonse palibe kuopana ifanyana kuti ena anu mukutumidwa mukupasidwa mamiliyoni siziteka zimenezi. Ndimafuna Malawi lero chimene chandibweresa pano ndi chiyankhuleso pano. Chinthu choyamba ndifuna ndimuyankhe Mark Botoman amene anathamangisidwa, amene anachosedwa ku chipani, amene amagwira ntchito ndi Kondwani Nankhumwa pamodzi ndi Achakwera ndi MCP, amene anapasidwa ndalama ndi Achakwera kuti apite pa MBC radio ya MCP ndikumakanena za usiku, ndikumakanena zo pusha, ndikumakanena zo segula mimba. Ndimafuna ndiwauza Botoman kuti Botoman inu ngakhale UMP wanu watha simukukawinanso ku constituency yanu andi palibe amene kukavutirani ku constituency yanu. Wina aliyense akudziwa sopano kuti mbwerera ina iliyonse imene mungabwere nayo mwatumidwa ndi Achakwera. Ndimafuna ndiyankhe chonchi Amalawi adziwe Botoman ndi timu yake yachina Nankhumwa komanso timu yake ya MCP ndi PDP mudziwe kunena kuti ndifuna ndiyankhe pano. Ndipo ndisanapite pamenepo ndiwauze Honorable Shadrack Namaromba kuti tazimwani mkaka wanu ngati ulipo, koma mkaka weniweni okumwa dziko lonse la Malawi. Amalawi osauka kudya nsima katatu, Amalawi akuyenda nsomo aufulu, Amalawi ali ndi chitetezo chawo, Amalawi akukwanisa kukwera magalimoto kugula chimanga kudya monga mene akufunira kuchitika kuyambira pa 16 pano kumapita kusogolo under the leadership of Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndikuwuzeni Shadrack Namaromba ngati mwina muli ndi mbuzi imene kutusa mkaka kapena ng'ombe imwani, koma wosapanga mistake yomuyankha Botoman, osapanga mistake yoyankha mbwerera zitsiru zozungulira mutu ngati zimenezi. Ife tilipo timapanga zimenezi. Ndimafuna ndiyankhule chonchi Amalawi mwamumva Botoman ali pa MBC akuyankhula mopusha, akuyankhula mokhala ngati mwanjeru koma kuli kutsiruka, kuli kusavuka, uli uchitsiru, kuli kumgwamgwana. Ndimafuna ndiyankhule chonchi Botoman mudziwe, MCP mudziwe, PDP mudziwe kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika yes samafuna kuti aime zisankho zimene zikubwera pa September pano. Ndipo iye ngati msogolero okonda dziko zisanzo zake Amalawi tikudzidziwa, anasogolera dziko lino mwamtendere molemekeza democracy, aliyense ndikupanga ma demonstration. Nthawi imeneyo tikakhuta chimanga timachigula pa 7,000 thumba. Nthawi imeneyo timati tikamathamanga kutenga magalimoto mafuta agalimoto timagula 700. Nthawi imeneyo fertilizer tikumugula 17,000 wasabu isidali pena paliponse mavenda akuchita kumuyitanira kumugawa. Ndimafuna mtero lero muniversese Amalawi mudziwe ichi Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu amene ananena kuti ndakugwirirani ntchito ndipo ndifuna ndikapume. Remember ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene atamwalira imfa yodabwitsa, imfa ya mafunso, imfa yoopsa, imfa imene imapweteka mpaka na lero ya brother wache late Bingwa Mutharika. Ananena kuti sindikubwerera ku America, kuli mabusiness anga, kuli nyumba zanga, china chilichonse ndili nacho, ananga ali komweko, ndili ngati munthu ndaona kuti ndine munthu ndithu kuti ndikafikako ndimalandira ulemu ndagwirako ntchito zaka zambiri, koma chifukwa chokonda dziko langa ine sindimangobwera kuno kuti ilo tifanye kuti mkulu wanga ndi president. Amalawi sindiza kusiyana. Remember anatiombola Professor Arthur Peter Mutharika. Now atalamulira dziko lino mwamtendere, mokoma, mosamala chuma, komanso mosakondera mtundu. Zigawenga zinabwera mogwirizana ndi mfiti zina za azibusa, mfiti zina za mashehe, mfiti zina za majaji, mfiti zina za maloya, mfiti zina za kuba ndikumulanda boma lije. Koma sana nenembe kuti ndipitaso ndibwerera anana kuti ndikhalabe. Koma kukhala kwache ndimafuna yankho yanga ikubwera. Mafuna ndawuza Botoman kuti kuyima kwa Professor Arthur Peter Mutharika tafuna ndife Amalawi, adakufuna ndi Amalawi,
anda Malawi kuphatikiza mafumu onse aziko la Malawi, amipingo onse aziko la Malawi, azipembedzo osiyana-siyana, amabizinesi alimi ndamene tinapita nkomamugwadira Bwana kuti Bwana tikuzunzika, tikudziwa simuyima, tikudziwa maganizo amene ndamene tithandizeni mutipulumutse. Ndipo zimene zimunako akhala kuzinena boto mati simmazimva, akamayankhula simmamva. Ndeni mafuna ndawauza MCP kunena kuti munatu maboto mani iye ikayankhuleni zakuti ndalama ndi zimenezo. Profesa Arthur Peter Mutharika akuyima mofuna mwa ife Amalawi amene timakavota, amene timakayika president pampando, amene tikugula chimanga 70,000, amene tikugula fertilizer 130,000, amene tikugula sugar 4,000, amene tikugula blend 2.5, amene tikugula mafuta galimoto tafika pomagula kasowa 10,000, amene anatu tikulephera kuwalipirira sukulu, amene zinthu zafika ponyesa. Leta kumbukira kuna kuti tinali ndi tate Profesa Arthur Peter Mutharika amene akudziwa kuyendesa chuma cha dziko, amene akudziwa moyo wa munthu, amene akudziwa chimene chimampanga munthu kuti akhale ndi moyo azipita kusogolo, komanso amene amadziwa kuti kodi dziko litukuke. Ndipange bwanji? Amalawi tinafikira ndipo anativomereza. Aprofesa muzimwa mkaka wanu, ife tili nanu limodzi, zipaso zake mukayenda muziziona munsewu, ani zimene mukuona munsewu muja ndi zimenezo zichitike. Pazisankho za pa 16 pano matawa kamtana mzapange chani kamwakonza chani takuona ni timu yanuyo tinayo limodzi kamwipanga rishafu mubweresa ina ena onso tikhala nawo limodzi, ndipo tikhala tikugwira ntchito limodzi paka na tikuurulani tikusavulani, ndipo ngati mupange mbwani mafiga amene mukukonzawo ifeso tikonzatu tizayika momwemo, situpanga nawo za uchitsiru ya. Ndimafuna ndibweretse mawawa ndisanapite kusogolo, ndimafuna ndiwauze MCP pamodzi ndachakwera ndayana pero ntali maji kuna kuti zisankho kungoyerekeza kuti muzabele, kungoyerekeza kuzayankhula zopusa, kungoyerekeza kuzapangeza uchitsiru. Ndimafuna ndiyakule pano Amalawi ife tizafera pomwepo, mwina ngati sitizafa ena azathera pomwepo, ndipo ife tizakhapidwa pomwepo, koma ngati sitizakhapidwa ena azakhapidwa, azadulira mitu pomwepo, izaotchedwa chifukwa situpanga nawo za uchitsiru. Malawi wina aliyense kuchokera ku Chitipa ukafika ku Nsanje, Mchinji tukaronga, amene tikudzunzika fe sitizachoka munsewu, ndipo tizapanga china chilichonse more than what is happening in Mozambique. We Malawi are now, we are really tired and we are crying every day and night, and tikumva kupeteka kwambiri chifukwa cha boma la Terimere. Ndimafuna ntero kuti Malawi ineyo ngati game changer nabwera pano kuzakuwuzani kuti wina aliyense ayayi Profesa ni munthu wankulu, tifuna wankulu emweyo. Ife kwathu kuli mwambi amanena kuti chikuni cha chikulu ndi chimene chimasunga moto. Ndife tikufuna za chikulucho, facha ching'ono chingowauka pano chasala phusa lokha. Ine ndi game changer chikuni cha usi. Ndimafuna ntero Amalawi kunena kuti kunja kuno anthu ngati Samia Suleiman, ngati achina Namaromba, achina Mukito, magulu achina Enoch Chehana, magulu ngati Maina Vicha, magulu ngati Chaponda, magulu ngati Msaka, magulu akulu ngati Norman Chisale, magulu ngati VP wa Northern Region, anthu amene walipa mavuto kusakidwa kwambiri, kufunidwa kwambiri kuti apangidwe chiwembu. Ndimafuna ndiyankhule George pamwamba pa chimenechi nkumaka msakaso Bishop Msusa, Archbishop Msusa kuma msaka kuti pakana mumuchosere moyo wake. Tere inuyo basi Mungu akhala chipani chodana ndi Catholic akayankhula chona ndi basi apeni mabishop. Ndimafuna ndiuze dziko la Malawi, tiye ntipempherere mabishop athu, time ni mabishop athu. And once again ndifuna ndiyankhule pano kuti Mr. Game Changer Archbishop Msusa tili pambuyo panu, tigwira nanu ntchito, tikupemphererani. Osati ngati inu munthu wandale koma munthu woyima pa chilungamo chakumwamba. Ndimafuna ntero kuti anthu aja amene anayima
ndikupasula zindalama tomaja nala ndiraina jama 500,000 500,000 ataguliridwa makolala kukakhala mkumana kuti kupanga nsonkhano ndi mazibusha nsonkhano watu lankani ndikumasusana ndino asusa ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti amene aja ngati salapa ngati sapanga chiganizo chokupepesani ngati sapangaso press briefing ina yosakupepesani tisanafike pa 16 September chaka chino ena jasaka vota sikira kuli chete chifukwa munthu wina aliyense amene amalimbana ndi Yehova Baibulo limanena kuti sakhala ndi moyo wautali komanso chimwemwe pa dziko. So kulimbana ndi ozozedwa wacho wa Mulungu amene aja palamula mkono wake wa Yehova ndipo wakantha wazimisa. Ndimafuna ndiyankhule chonja Malawi tina chilichonse chimene muzichimva chisakupwetekeseni moto. Ngati ndi ndalama zimene zikuperekedwa zabedwazi zidyani musadzikane muzidye ndipo muziyitanise. Chimozi chimene ndikuwuzeni kalembeseni tikonze Malawi ndipo tikukavota andisimikize pano either you like it or not. Boma tikusintha ili. Ndimafuna ndipereke chenjezo ili Amalawi kwa konzedwa madera ambiri ngati Southern Region, Eastern Region ndi Northern Region. IMCP apanga system yonena kuti asaimike koma candidate awo ma MP aimike ma independent kumeneko cholinga kawina pa independent azabwerere ku MCP wasawavotera. Kamnivezo zakaya ndiyankhule yonje IMCP apanga matriki awo siyana ofuna kuzabera zisankho tikuja na Malawi. Nimalize kuti tikulirirabe Vice President wa dziko lino Saulos Chilima ndipo ngati dziko tikuyembekeza kuti choonadi chake chituluka tikachosa mkhuwa wezi. Chifukwa pali mwambi umene amati akakhala pa nkhate sapheka timuphato amene ndi voti yathu. Ine ndi game changer kwa lero ndilekeze pomwepo. Amalawi tachilowa chaka wosachita mantha wosanjenjemera achinyamata osaombera m'manja zitsiru musakhale nawo mbuzi za wanthu. Lero akulolera kumalemba nkhalamba zokha kuzibwezeresa maudindo ma retired officers achinyamata ali pomwepo. Anyamata kuphunzira aphunzira ali ma degree ma diploma anyamata ali maphunziro abwino sakufuna kuwatenga amenewo. Anyamata uchimene mukufuna kuti muzitigwisa ntchito ndikumati pasa ma 10,000 ma 20,000 tizikakhapa achinyamata zathu omwe sizitenga iye. Ulendo uno kuti pasa ma 100,000 kakhapeni anthu a opposition tikukhapa ninuyo. Ine ndi game changer mukhale ndi siku labwino ambe akudaliseni zikoma.